Adem fflachio. P66 DHG. Mitsubishi yw e? Pwy sy'n perchen armor gyfoethog am Mitsubishi? P66 DHG. Beth yw'r liw e? O Dewi. O milioner o Benier. Noswaithau chi gyd a chroeso I Theatr yr Halliwell. Fe glywes I enw newydd ar y lle yma yn gynharach yn yr wythnos. Cantores ifanc, o le oedd hi'n dod? Oedd hi'n dod o bant. A oedd y bant yn go bell o ma. Ac oedd rhywun, Singapore na ni, a oedd rhywun, oedd hi wedi gofyn I rhywun am yr iaith Gymraeg, oedd hi wedi dysgu'r anthem genedlaethol ar ei chof a darn Hywel a Blodwen. Ac mae'n edrych ar yr enw Theatr yr Halliwell, a oedd hi wedi cael ei dysgu'n dod, chymod, dwy eld ei gilydd, yll. So, wedodd hi, you pronounce that name Halliwell.
Felly, croeso i'r Halliwell a chroeso i'r Halliwell. Ac i ni'n edrych mlaen yn eiddgar fel pwyllgor at y perfformiad mae heno, ac i ni'n diolchgar iawn eich bod chi wedi mentro mas. Ni'n dal yn dyn i dan gwmwl gofid Covid, ond i ni'n addo fyddwch chi wedi mynd o ma cyn 10. Mae hwnna falle'n yn arwen i at y pwynt dwi am wneud. Wrth yn bod ni yn paratoi, ni wedi bod wrthi y rai, wel, am flwyddyn bron yn paratoi, a mae rhan fwyaf o'r gwaith wedi cael ei wneud dros Zoom, ond ni'n methu cyfarfod fel pwyllgor wyneb yn wyneb. A dwi ddim yn mynd i enwi neb, fe daw y bobl yma i'r amlwg maes o law, ond mae wedi bod yn fraint i gael cydweithio â nhw i gynllunio y noswaith, ac i ni'n draddiolchgar i bawb sydd wedi ymgymryd ar dasg. Yn ddiddorol iawn, i ni yn gweld hanes yn cael ei wneud yn ardal Llundain ar hyn o bryd ac ar draws Prydain wrth gwrs. Bobl yn dweud nad oes gan rhyw berson ddim gweledigaeth. Oedden nhw'n yn atgoffa o adnod o lyfr diarhebion, lle nad oes yna weledigaeth eglur, mi fydd y bobl ar chwal. Mae hwnna'n wir wrth gwrs am y byd gwleidyddol, ac mae yr un mor wir am y byd crefyddol Cristnogol. Os nad oes gennym ni weledigaeth, yna mae tystiolaeth yr eglwys yn mynd i fod yn hollol yn effeithiol, ac mi fydd yn cymunedau ni ar chwal hefyd. Ac fel cenedl, ac fel enwad, dyn ni'n rhagori ar y grefft, wy'n mynd i ddweud yn anffodus, o edrych yn ôl fwy ar y degau nag i ni'n wneud o edrych ymlaen. Pan ddechreuais i'n weinidogaeth, fydde cyfarfodydd yr Undeb yn dechrau ar fore dydd Llun ac yn gorffen, wy'n meddwl sy'n cofio'n iawn, gyda oefa bregethu ar nos Sul olynol. Heddi ni'n gallu ei gynnal e mewn deuddydd y gweud y gwir yn ei gyfanrwydd, fel mae'r difaterwch o bosib wedi setlo fewn. Ond nid dim ond y difaterwch, y diffyg weledigaeth yna. Ac wy'n credu bod ni yn ddyledus i berson fel Dyfrig Grys a'r criw yn T. John Penry, sydd wrthi'n treol yn cynnal yn cadw ni gyda'n gilydd, wrth i ni wynebu sialens y cyfnod sydd yn haros ni. Ffrindiau, mae'n rhaid i ni ddysgu. Mae rhaid ni ddysgu Mentro. Mentro adeiladu ar yr union orffennol yna. Rhaid defnyddio'r cyfnod Simpson yna fel carreg drothwyr y fori. Rhaid cofio'r camsyniadau ac ni ddylid aros gyda nhw a diflasu'n hunain wrth geisio cerdded drwy gors anobeth. Rhaid mentro o'r newydd gyda'r Iesu heddi. Nid Iesu ddoe, Iesu heddi. Gan mai ein tystiolaeth ni ohono fe yw'r allwedd ar gyfer lledaenu'r newyddion da ar gyfer cenhedlaeth y fori. Gwnawn hynny drwy fyw ein ffydd yn yderus a llawn gobeith unwaith eto. Nid yn unig yn ein capeldau o Sul i Sul, bythefnos i bythefnos neu o fis i fis, ond pwysicach fydd yn ddyddiol wrth fyw symud a bod ymhlith yn cymunedau. Thema'r noson yw mentro mewn ffydd. Mae'r Iesu mor fyw o gybiodd e eriod yn clonau ni ac yn ein meddyliau ni. A mae'r union Iesu hwnnw'n dal i'n galw ni i'w ddilynau. Tro natwn ddiymffrost ac yn wyloedd gan roi'n hunain o'r newydd i'w waith. Felly, i agor y noson, dwi'n mynd i ofyn i chi ganu emyn, mi ddaw'r geiriau lan ar y sgrin mewn eiliad. Emyn o waith John Bell, sydd yn un o arweinwyr y gymuned Gristnogol ar Ynys Iona yn yr Alban.
Pryderi Llwyd Jones sydd wedi cyfieithu'r emyn i'r Gymraeg. Dwi am i chi fwynhau canu'r emyn ac dwi am i chi fwynhau'r noson. Byddwch chi'n mynd clywed mwy wrtho i bellach hynno. Ond meddyliwch am yr yfori ac ar yr yfori gwell yna. Un eglwysi bach ni a'n eglwysi mawr ni. Ond yn fwy pwysig byth i bobl gyffredin cenedl y Cymru, i'r eglwys fod nhw'n ole unwaith to. Dyma'r geiriau. A ddoi di'm dilyn ni o sgalwaf denw di. A ddoi di heb wybod mwy pa lwybr fydd i ti. Wneud i droed y gefn ar ddoi o sgalwaf denw mawr. Wneud i garu'r gwan a'r gwael a chladdu y fi fawr. Dydd Mercher, 3 Fedi 1872, ac ar draws Cymru a thu hwnt, mae llu o weinidogion yn dal trenau i Gaerfyrddin. Yn ei plith mae'r parchedig William Rhys, Gwilym Hiraethog, bardd ac ymynydd o fri a thypyn o gymeriad. O'r diwedd, ar ôl yr holl ddadle a checri, da ni ar yn ffordd i gynhadledd gyntaf Undeb yr annibynwyr Cymraeg. Sgwn i faig bydd nhw. Gobeithio bydd y cyfan ddim yn flat shot. Sgiwsiwch fi, gai rannu'r compartment efo chi, sir? Wel, wrth gwrs ni, merchi. Y croeso i chi eistedd. Diolch yn fawr.
Ydw, yr holl ffordd i Gaerfyrddin, cofiwch. Fiwch chi yno rioed? Naddo. Ond buodd modryb i mi yno slawer dydd. Hyn le rwff iawn, medde hi. Tipyn o Sodom a Gomorra, mae'n debyg. Ond na fe, falle bod e wedi newid erbyn hyn. Wel, yr union le i'r annibynwyr i gwrdd felly. Yr annibynwyr? Pam bod nhw'n mynd yno? Wel, i gyfarfod cyntaf undeb yr annibynwyr Cymraeg, cofiwch. Ond annibynwyr i chi? Pam bod angen undeb? Wel, mewn undeb mae'n herth, y merchi. Mewn undeb mae'n herth. Nid pawb sy'n gytuno, cofiwch. Mae ambell i weinidog mor styfnig am mir. Digon parod i glochda ar y bentomen i hunain, ond ddim yn ei dim ar gweddill o'n ni. Annibynwyr da ni, dyna maen nhw'n ddweud. Mwy fel annibendod, wedyn ni. Wel, gobeithio bydd eich taith chi ddim yn ofer, syr. Gobeithio bydd digon o weinidogion yn dod lawr o ben i tomenni ac yn ymuno gyda'ch undeb chi wir. Wrth i'r oriau basio, mae Gwilym yn llawenhau o weld sawl gweinidog yn ymuno ar tren mewn gorsafoedd ar hyd y daith. Efallai nad oedd angen i mi boeni wedi'r cyfan. Mae'n edrych yn debyg ers yr cyfarfodydd cyntaf yma y mynd i fod yn llwyddiant mawr. Gobeithio bydd yr undeb newydd yn mynd o nerth i nerth. Am gan mlynedd. Can mlynedd a hanner hyd yn oed. Ar ôl gadael y tren yng ngorsaf reilffordd Caerfyrddin, mae'r hen Gwilym wedi drysu'n llwyr. Mawredd y byd. Ble ar y ddeiar i ni? Be di'r lle mae dwynwch? Beth yw'r canbydau yma sydd yn symud o amgylch heb o cyffylen i tynnu nhw? Ble ydw i? A pa flwyddyn yw i? Y flwyddyn? 2022 wrth gwrs, a chi yng Nghaerfyrddin. Chi'n iawn? Tad ci? Mae golwg welw arnoch chi. Chi wedi dianc o cartre'n bobl, falle? Na, bachgen i. Dwi hi'n ofon bod fi wedi crwydro allan o ryw oes arall. Dwi yn y dre iawn beth bynnag. Wy'n nabod yr orsaf yma, a'r afon. Na'r unig beth dwi ddim yn cofio yw ble mae capel Heol Awst. Sa'n siŵr, ond mae Heol Awst lan ffordd na. Lan ffordd na? Diolch am achgen i. Esgys hwnnw chi bobl ifanc. Ydych chi'n gwybod yma capel Heol Awst? What's that you say? Capel Heol Awst? Never heard of it. No idea, pal. This is Lama Street. Oh. Lama Street is Heol Awst y Twpsyn. Mae fe jyst lan fyna ar y chwith bach. Oedd mam gyn ar fy mynd i'r cwrdd yno. Mynd i'r fancy dress i chi? Na, diolch yn fawr i chi. Mae'n braf gweld tafarn y drofardd yma o hyd. Roedd y lle yn llawn gweinidogion nôl yn 1872. Nid i godi bus bach, cofiwch. O na, roedd e'n ddirwestwyr honc. Wel, yr rhan fwyaf nhw ta beth. Dod yma i gael cynio hyfryd eithon ni. Dyma fe, yr hen gapel. Ie.
Diolch i'r drefn. Does dim byd wedi newid yn fan yma ta beth. Ar wahân i'r ddwy ffenest lliwgar yma. Rwy'n cofio 177 o weinidogion yma. A finne yn cael fy urddo yn llywydd cyntaf undeb ar annibynwyr Cymraeg. Ac ar fy ngwir, dyma'r pulpit yn union fel ac yr oedd. Fe gawson nhw bregeth. Nid ar ddameg y Samariad Trigarog, nac ar un o adnodau epistol Paul, ond ar Satan. Y bregethwr mawr, golofnydd ac ymgyrchydd tanbaid, roedd Gwilym Hiraethog hefyd yn ymynydd o fri. Yn ôl Dr Pennar Davies, dyma gariad fan y moroedd yw'r emyn mwyaf yn yr iaith Gymraeg sy'n dipyn o ddweud. Boys, sopranos? Na. A mae'r tarw wedi cyrraedd fit. Right, cwtio glan, quick. Barod. Barod ar dyma. 1, 2. Wel, war y teg, gyda chi'r geiriau'n iawn, no. Tenors, chi bod y B flat na, allwch chi watcha fe, please, achos ar hyn o byd, so fe'n agos i B, a mae fe eitha flat. Yn nefodd am goredw. Dwi'n abod y geiriau yma. Dwi'n cofio i sgrifennu nhw fel tasau ddoi. Gwilym Hiraethog? Chi yw Gwilym Hiraethog? Ia. Dwi'n abod fwy na'r geiriau. Hon ydi. Ia, hon ydi. Y gadair yma. Yn hon o'n i'n eistedd yn yr undeb gyntaf un. Yma, yn heol awst. Wel, gryndwch de. Mae pressure arnoch chi nawr. Mae'r emynydd i hun ma. Reit. Ar ôl y ddoi linell cynta, dawnsfed i byddwch chi'n dymlaen i'r ffrynt fan hyn. Reit. Barod? Driwn ni fe de. Didwch wrthai. Mae'n edrych yn llawn iawn yma. Os rhywbeth arbennig ymlaen yma. Dwi wedi drysu braidd. O'n i'n meddwl mai 1872 oedd hi. Undeb gyntaf ar annibynwyr. Ond fe ddywedodd rhywun allan myna bod hi'n 2022. Erbyn hyn, dwi ddim yn siŵr lle ydw i, na ffryd ydw i. Wedi teithio ymhell. Gwedwch, allwch chi neud panau bach o de i fi? Neu a sgon, neu ddwy. Na ferch dda. Wel, Gwilym. Reit, o'r top de ar ôl 3. Diolch. 1, 2, 3, a. Dyma
Eistedd lawr â chi nawr, barod? Chi'n barod nawr? Gwylym galwch i fi. Galwch chi fi'n Mystyr Hiraethog os gwelwch chi dda. Dwi'n arfer a cael parch. Yn y gogledd. Wel, Mr Hiraethog, i chi wedi dod yr union fan ar yr union amser. I chi yma yng nghyfarfodydd blynyddol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg 2022. Undeb yr Annibynwyr Cymraeg 2022. Roedd y cyfaill tu allan yn dweud y gwir felly. Ond mae hynna'n golygu. Alswch chi rwan, mae chi'n dathlu. Canrif a hanner. Ond mae na fy ngwneud i yn... Hen? Da chi'n iawn y merchi. Hen iawn hefyd. Y fi oedd y llywydd cyntaf chi'n bod. Ie, y llywydd. Undeb yr Annibynwyr. Os oes na undeb, mae na lywydd. O, dewch ar llywydd yma i fi gael ei gyfarfod e. Wel, fi yw'r llywydd. Dynes? Chi'n eitha reit ma' nhw? Ond beth am y te? Dynes? Yn llywydd? Bendigedig? Ond beth am y te? Wel, chi'n gweld, Mr Hiraethog, i ni'n cael y dynion i wneud y te, a'r sgons hefyd. Chi'n gweld, Mr Hiraethog? Mr Hiraethog, Madam Llywydd. Galwch i fi'n gwylym. Neu gwyl. Wel, gwyl. I ni'n credu, chi'n gweld, mewn symud ymlaen. I ni'n credu mewn symud gyda'r oes. Mae pawb yn gyfartal, a pawb yn cael yr un cyfle yn hyn. Meddwl, Will? Iawn. Ond, mas i'n dweud, licen i gael bach mwy o... Ysbryd? Nag, mwy o... Mwy o galon. Nag, mwy o... Bach mwy o pizzazz? O, ie! Wwmff! Dyna sydd angen arnoch chi. Mwy o wwmff! Ie! Mwy o wwmff! Mae'r boi gwyl ma'n dipyn o ges, yn dweud? Odi, a ma'n henach na mansel i dynod. Ie, ond... Wel, fi'n bod bwynt y fe. Allan ni iwsio bach mwy o... Gwrandwch, mae'r cwr ma tynnu bach yn hen ffaswn. Gadewch ei fi. Reit e, farched. Hogie, dewch ma. Cymerwch gymar fyna, na chi. Un a... Tere. Hawte. Gewn ni gyddoriaeth. A ni, bara chi.
cyfarchod i wrth y gilydd ac at ei gilydd, oce? Iawn? A ni off. Lan, troi, ac eto, ac yn ôl. Nawr, te clapio, o'r troi gynta. A'r chwith. Clapio. Clap, clap a chwith, clap, rhaid sy'n gilydd. Clap a chwith, clap a dde. Yey! Round a ni! Round a ni! Diolch yn fawr i chi. Da iawn. Da iawn chi. Dwi'n mynd i gael gwmynt o hwyl nes i mi droi mewn i'r drofars na. Nôl yn 1872. Da wir. A sôn am 1872. Fe geithon ni undeb gwych yr adeg ono. Didwch ddau, be mae'r undeb yn mynd i'w wneud yma eleni? Wel, fe ddwedai wrthoch chi, Gwyl. Mae'r undeb yn mynd i barhau weithio yn y meysydd hyn. Maes sydd yn cyffwrdd ar bron bob un o'r meysydd eraill. Maes heddwch. Bron i fil o flynyddoedd yn ôl, roedd Cyfundeb Caerfyrddin yn cyfeirio at dangnefedd. Dros 100 a hanner o flynyddoedd yn ôl, daeth yr Henry Richard ifanc, yr apostol heddwch, i weithio yn Nghaerfyrddin. Tua 30 mlynedd yn ôl, yr oedd y cyngor yn adeiladu bunker niwclear yn faes parcio yn y dref. Eleni, bydd baner diwrnod y lluoedd y cyhwfan yma, fel y mob sir arall yng Nghymru. Ac mae'r rhyfel diweddaraf, y rhyfel yn Wcrain, yn codi arswyd a thristwch. Ni wedi dysgu dim.
fedra i ddweud. Da chi newydd brofi ni bod yr holl waith yma yn dal mor bwysig. Mae lledaenu neges Crist yn fwy allweddol nac erioed. Na, dim honna. Mae angen lledaenu neges Crist i bobl heddiw, nid bobl ddoe. Drums os gwelwch chi dda. Merched, dewch allan. Hogie. Dyma ganiad fel y moroedd, tosgiliaethau fel y llun. Twysod bywyd byr yn marw, marw i bywyd bywyd ni. Pwy a llwyddio cofio amdano, pwy a llwyddio ddreigiau clod. Dyma ganiad nad yn angof, tra mor nefoedd wen yn bod. Pan galfaria yr ymrwygo, oll fy nhonau dyfden mawr. Tor y bod ar gaeaf nefoedd, oedd yn cyfan hyd yn awr. Gras a chariad megis diliw, yn ymdywallt ymanghyt. A chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu eogfyd. Helo. A pwy wyt ti? Wedai wrthoch chi pwy sydd gyda ni fan hyn. Chi yw ddoi. Ni yw heddi. A hon yw yfori. Mae'ch cenhedlaeth chi Gwilym a nghenhedlaeth i wedi gwneud llawer gormod o gamgymeriadau. Ein gobaith ni yw y bydd cenhedlaeth yfori yn ddoethach. Pan galfaria yr ymrwygo, oll fy nhonau dyfden mawr. Tor y holl ar gaeaf nefoedd, oedd yn gyfan hyd yn awr. Gras a chariad megis diliw, yn ymdywallt ymanghyt. A chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu eogfyd. Gras a chariad megis diliw, yn ymdywallt ymanghyt. A chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu eogfyd. Gras a chariad megis diliw, yn ymdywallt ymanghyt. A chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu eogfyd. Diolch yn fawr, Iris. Diolch yn fawr i chi gyd.